Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak dan jamaah semuanya, pada subuh pada subuh hari Selasa 8 Oktober 2024, pengajian di Masjid Istiqlal diisi oleh Kiai Haji Ahmad Busairi LC.MA. Pada kesempatan ini pengajian subuh bertema pemuda hari ini pemimpin di masa depan. Untuk menyingkat waktu, marilah kita bersama-sama ikuti pengajian yang disampaikan oleh Kiai Haji Ahmad Busairi LC.MA. Mudah-mudahan kita bisa memetik ilmu yang disampaikan oleh beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pada subuh hari ini kita kembali diizinkan Allah Subhanahu wa taala untuk menunaikan salah satu dari kewajiban kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdakan dalam sebuah hadis, "Man shalla subha fi jama'atin faka'annama qama al-laila kullah." Barang siapa yang menunaikan salat subuh berjamaah, maka seakan-akan ia telah menghidupkan sepanjang malam dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi dalam hadis yang lain Nabi SAW juga bersabda, "Man shallal bardain dakhalal jannah." Siapa yang menunaikan salat bardain, yaitu salat subuh dan salat asar, dakhalal jannah, maka pastilah ia akan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pada kesempatan subuh kali ini insyaallah kita akan sedikit membahas tentang peran pemuda di dalam kemajuan suatu bangsa. Al-Quran beberapa ayat menjelaskan tentang status kepemudaan. Ketika Allah Subhanahu wa taala bercerita tentang Ashabul Kahfi, Allah Subhanahu wa taala menyatakan, "Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda." Sesungguhnya mereka-mereka itu adalah para pemuda yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, kemudian kami tambahkan hidayah kepada mereka. Ketika Allah Subhanahu wa taala juga bercerita tentang Nabiullah Ibrahim alaihi salam, ketika kaumnya mendapati bahwa berhala yang mereka sembah selama ini ternyata sudah dihancurkan. Bertanyalah sebahagian mereka, "Man fa'ala hadza bi alihatina?" Siapa gerangan yang telah melakukan ini kepada Tuhan-Tuhan kami? Salah seorang kemudian menyatakan, "Yadhkuruhum yuqalu lahu fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim." Sesungguhnya yang melakukan ini adalah seorang pemuda yang bernama Ibrahim alaihi salam. Allah Subhanahu wa taala ketika menjelaskan tentang Ashabul Kahfi, statement yang pertama disebutkan adalah bahwa mereka itu adalah kaum muda. Ketika Allah Subhanahu wa taala juga menjelaskan dialog orang-orang yang menyembah berhala, salah satu yang mereka sebutkan adalah kepemudaan Nabi Ibrahim alaihi salam. Hal ini oleh ulama tafsir kemudian dijadikan sebagai dasar betapa pemuda itu ada andil dan perannya dalam satu komunitas, dalam satu lingkungan, yang kemudian diterjemahkan oleh Nabi SAW dalam kehidupan beliau. Sehingga ketika dakwah bagi Nabi SAW yang pertama, beliau dikelilingi oleh para pemuda. Ada Sayyidina Abi Bakr As-Siddiq radhiyallahu taala anhu
yang ketika beliau pertama kali masuk Islam usianya dalam kisaran 40 tahun. Begitu juga dengan Sayyidina Bilal bin Rabah, apatah lagi dengan Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu yang bahkan lebih muda, hampir 15 tahun daripada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala. Dan utamanya lagi dalam dakwah baginda Nabi SAW beliau melibatkan sosok para pemuda. Ada contoh Sayyidina Mus'ab bin Umair radhiyallahu taala anhu, delegasi dakwah pertama yang diutus oleh baginda Nabi SAW ke kota Madinah sebelum beliau hijrah. Sayyidina Mus'ab bin Umair inilah yang kemudian mengawali fase dakwah bagi orang-orang Madinah, yang kemudian membuka jalan baginda Nabi SAW untuk hijrah ke Madinah dengan sambutan penduduk kota Madinah yang luar biasa. Padahal itulah kali pertama baginda Nabi menjejakkan kaki beliau di kota Madinah, tapi ternyata beliau sudah disambut oleh seluruh penduduk kota Madinah dengan sambutan yang luar biasa lantaran bekat dakwah Sayyidina Mus'ab bin Umair radhiyallahu taala anhu. Sejarah juga mencatat Sayyidina Usamah bin Zaid radhiyallahu taala anhu yang di detik-detik akhir kehidupan baginda Nabi dilantik oleh Rasulullah, ditunjuk oleh Rasulullah sebagai panglima pasukan. Kala itu usia beliau baru 18 tahun. Yang dalam pasukan itu terdapat pembesar-pembesar sahabat. Ada Sayyidina Abi Bakar, ada Sayyidina Umar, ada Sayyidina Utsman, ada Sayyidina Ali, dan banyak lagi pembesar sahabat. Sampai muncul pernyataan sebahagian sahabat agar Rasulullah SAW menunjuk sosok yang lain sebagai panglima pasukan yang lebih tua usianya, yang lebih dahulu Islamnya, yang lebih banyak pengalamannya. Tapi ternyata Nabi SAW tetap menunjuk Sayyidina Usamah bin Zaid, yang ternyata ketika pasukan diberangkatkan, dalam perjalanan pasukan ini mendengar berita Rasulullah SAW dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka akhirnya pasukan ini pun kembali ke kota Madinah untuk kemudian mereka menunggu saat-saat pelantikan khalifah yang baru menggantikan baginda Nabi SAW. Apa yang pertama kali dilakukan oleh Sayyidina Abu Bakar setelah dilantik menjadi khalifah adalah memberangkatkan kembali pasukan yang telah diberangkatkan sebelumnya oleh Rasulullah SAW. Yang ketika itu juga muncul opini dari sebahagian orang. Mereka meminta agar Abu Bakar radhiyallahu taala anhu mengganti Sayyidina Usamah bin Zaid. Kalaulah beliau telah ditunjuk oleh baginda Nabi SAW, sekarang Rasulullah sudah meninggal dunia, ada pemimpin yang baru, ada kemungkinan kebijakan yang baru. Tapi ternyata Sayyidina Abi Bakar radhiyallahu taala anhu tidak berkenan untuk mengganti orang yang telah ditunjuk oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ternyata Sayyidina Usamah bin Zaid radhiyallahu taala anhu membuktikan kepercayaan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan Sayyidina Abu Bakar pulang membawa kemenangan gemilang kepada kaum muslimin. Hadirin jamaah dimuliakan Allah, ini di antara tokoh-tokoh pemuda yang berperan sekaligus juga andil dalam perjalanan dakwah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sosok anak-anak muda yang telah dipercaya oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, kepercayaan itu dilanjutkan oleh pemimpin-pemimpin sesudah beliau. Ada Sayyidina Zaid bin Sabit radhiyallahu taala anhu yang ketika Rasulullah SAW masih hidup ditunjuk oleh baginda Nabi sebagai salah satu dari 10 penulis wahyu. Ketika ayat Al-Quran Allah turunkan, maka Nabi SAW memanggil salah satu dari 10 orang penulis wahyu ini. Salah satunya adalah Sayyidina Zaid bin Sabit radhiyallahu taala anhu. Yang setelah Rasulullah wafat, muncul inisiatif Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu agar menghimpunkan Al-Quran yang ketika itu masih berserak dengan wadah-wadah yang berbeda-beda. Tokoh yang ditunjuk oleh Sayyidina Abu Bakar sebagai khalifah ketika itu untuk memimpin proyek pengumpulan Al-Quran pertama kali sesudah Rasulullah SAW wafat adalah Sayyidina Zaid bin Sabit radhiyallahu ta'ala anhu, sosok yang selama ini memang dipercaya oleh baginda Nabi SAW sebagai penulis wahyu. Kemudian sejarah berlanjut. Dalam perjalanan sejarah Islam, banyak tokoh-tokoh yang muncul saat mereka masih dalam usia muda.
Ada Al-Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu arda yang telah dilantik oleh guru beliau Khalid Az-Zinji untuk menjadi mufti Mekah ketika itu usia beliau baru 15 tahun. Ada Al-Imam Nawawi rahimahullahu taala dengan mahakarya beliau, ada Syarah Sahih Muslim, ada Riyadhus Shalihin, ada Al-Adhkar An-Nabawiyah, ada Al-Arba'in An-Nawawiyah. Apatah lagi dengan kitab-kitab madhab fikih dalam madhab Imam Syafi'i. Itu tidak terhitung jumlah halaman yang telah ditulis oleh Al-Imam Nawawi rahimahullah ta'ala, yang ketika beliau wafat usia beliau masih dalam kisaran 45 tahun. Bahkan Al-Imam Rafi'i rahimahullah ta'ala pun juga dengan Al-Qadi Abu Yusuf, Al-Imam Muhammad bin Hasan Ash-Shibani, tokoh-tokoh dalam madhab Al-Imam Abu Hanifah rahimahullah ta'ala, mayoritas mereka ketika mencapai tingkat yang tertinggi dalam keilmuan, usia mereka masih dalam kategori usia para pemuda. Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala yang ketika itu berguru kepada Al-Imam Ali ibn al-Madini rahimahullahu ta'ala, diriwayatkan setiap sehari beliau datang ke majlis gurunya Ali ibn al-Madini dengan beberapa anak muda yang lain. Yang membedakan beliau dengan anak muda yang lain, hampir semua yang hadir datang membawa catatan untuk menyalin hadis-hadis yang disampaikan oleh sang guru, kecuali Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah ta'ala yang asik, yang sibuk menyimak hadis yang disampaikan tanpa mencatat sedikit pun hadis-hadis yang disampaikan itu. Sampai akhirnya kawan-kawan beliau, para pemuda yang lain ini protes kepada Imam Al-Bukhari. Apa manfaatnya engkau hadir di majlis hadis sedangkan engkau tidak mencatat apa yang disampaikan oleh guru? Setiap hari pernyataan itu mereka nyatakan. Akhirnya Imam Al-Bukhari rahimahullah ta'ala kemudian mengatakan, laqad aksartum alayya, kalian sudah terlalu banyak protes kepada saya. Saya ingin kalian membaca hadis-hadis yang telah disampaikan oleh guru. Akhirnya mereka membaca tidak kurang dari 1000 hadis yang telah ditulis oleh kawan-kawan Al-Imam Al-Bukhari yang tidak dicatat oleh Al-Imam Al-Bukhari. Yang ketika mereka membaca satu persatu hadis-hadis itu, ternyata ada kekeliruan, ada kesilapan dan kekhilafan dalam mencatat yang kemudian dikoreksi oleh Al-Imam Al-Bukhari. Akhirnya alih-alih mereka menampilkan hadis-hadis yang telah mereka catat, justru mereka kemudian mengkoreksi hadis yang mereka catat berdasarkan hafalan Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah ta'ala. Ketika itu ulama mencatat usia Al-Imam Al-Bukhari dan kawan-kawannya saat menuntut ilmu hadis itu masih dalam kisaran kurang dari 20 tahun. Itu yang kemudian dicatat oleh sejarah peran para pemuda khususnya dalam bidang keilmuan. Mereka inilah pelanjut estafet generasi sebelumnya untuk kemudian menyampaikan dan meriwayatkan ilmu yang mereka terima dari gurunya. Dan ulama mencatat tokoh pemuda yang mungkin bisa dikategorikan sebagai idola yang tertinggi masalah keilmuan adalah Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma, yang ketika Rasulullah wafat usia beliau baru dalam kisaran 13 tahun. Tapi hampir tidak ada kitab tafsir yang tidak mencantumkan riwayat tafsir daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas. Hampir tidak ada kitab hadis yang tidak mencantumkan hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abdullah bin Abbas, yang dalam usia 6 tahun beliau sudah mulai merekam, mengingat hadis-hadis yang disampaikan oleh baginda Nabi SAW untuk kemudian beliau riwayatkan sesudah Rasulullah wafat. Bahkan ada satu hadis yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma yang usia beliau ketika itu dalam kisaran 8 atau 9 tahun. Ada sejarah mencatat Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu yang ketika diserahkan oleh sang ibu untuk berkhidmat kepada Rasulullah, usia beliau ketika itu baru 8 tahun. Beliau mengatakan, khadamtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asra sinin, fama qala li syai'in fa'altu lima fa'alta wala li syai'in taraktu lima tarakta. Kata beliau, aku telah berkhidmat kepada baginda Nabi tidak kurang dari 10 tahun.
Yang 10 tahun itu adalah usia dakwah baginda Nabi di kota Madinah. Maknanya beliau sudah berkhidmat saat Rasulullah pertama kali menjejakkan kakinya di kota Madinah. Diserahkan oleh sang ibu untuk berkhidmat. Yang selama 10 tahun beliau mendampingi Rasulullah sampai Rasulullah wafat. Usia beliau ketika itu baru dalam kisaran 18 tahun. Tapi ternyata di samping Abdullah bin Abbas, termasuk juga Anas bin Malik tadi, tercatat ke dalam 7 nama sahabat Nabi yang terbanyak meriwayatkan hadis baginda Nabi SAW, yang oleh ulama hadis disebut dengan as-sab'atul muksiruna fir riwayah, 7 orang yang terbanyak meriwayatkan hadis. Bahkan dari kalangan wanita, Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha, yang ketika dinikahi oleh baginda Nabi SAW, usia beliau baru dalam kisaran 6 tahun. Yang ketika Rasulullah SAW wafat, usia beliau baru dalam kisaran 16 atau 17 tahun. Tapi dari sekian ribu sahabat Nabi, beliau termasuk salah seorang wanita yang termasuk 7 perawi hadis yang terbanyak. Ada tidak kurang dari 1000 hadis yang beliau riwayatkan dari baginda Nabi SAW. Bahkan Nabi SAW secara khusus memerintahkan umat untuk mengambil ilmu daripada Sayyidatuna Aisyah. Khudhu nisbadinikum an hadhil humaira. Ambillah ilmu setengah agama kalian daripada Al-Humaira, yaitu Sayyidatuna Aisyah. Bahkan dalam hadis lain Nabi katakan, afqah nisa'i ummati Aisyah. Wanita umatku yang paling faqih, yang paling mengerti ilmu agama adalah Sayyidatuna Aisyah, yang ketika Rasulullah SAW wafat usia beliau baru dalam kisaran 16 tahun. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, inilah cara baginda Nabi SAW mempersiapkan generasi muda untuk kemudian melanjutkan estafet dakwah beliau. Sehingga sejarah kemudian mencatat baik generasi tabi'in sebagai pelanjut generasi sahabat, kemudian atba'it tabi'in dan generasi sesudahnya itu dipenuhi dengan daftar para pemuda yang andil di dalam meneruskan estafet dakwah baginda Nabi SAW, sekaligus juga estafet keilmuan. Ada Sayyidina Urwah bin Zubair radhiyallahu taala anhu, yang kalau kita membaca biografi beliau dan pujian ulama terhadap kapasitas keilmuannya, sulit kita bayangkan. Sebagian ulama mensifati keilmuan Sayyidina Urwah bin Zubair dengan pernyataan mereka, bahrun la tukaddiruhu kasratud dila. Ilmu beliau laksana samudra yang tidak akan pernah kering diambil airnya. Atau Sayyidina Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu taala anhuma, kemudian Sayyidina Abdullah bin Zubair bin Awam, kemudian Sayyidina Abdullah bin Umar, ditambah dengan Sayyidina Abdullah bin Abbas. Yang keempat orang ini semuanya namanya Abdullah, sehingga mereka disingkat dengan sebutan Al-Abadilatul Arba'ah, Abdullah yang 4. Yang walaupun ada sahabat Nabi lain yang namanya Abdullah, tapi yang 4 ini teristimewakan lantaran kesamaan atau kedekatan usia mereka sebagai para pemuda, kemudian kedekatan kapasitas keilmuan mereka, dan utamanya lagi kontribusi keilmuan mereka. Jadi kalau kita baca dalam literatur kitab-kitab fikih, keempat sahabat yang namanya Abdullah ini menjadi rujukan dan referensi utama dalam 4 mazhab. Adalah Abdullah bin Umar yang mewakili fikih Madani. Jadi fikih ahli Madinah itu bersumber dari sahabat Abdullah bin Umar. Ada Sayyidina Abdullah bin Abbas yang fikih Makki atau fikih Makkah, itu referensi utamanya adalah Sayyidina Abdullah bin Abbas. Begitulah juga dengan Abdullah bin Zubair dan Abdullah bin Amr bin As. Yang keempat orang ini bukan saja menonjol dari segi keilmuan, tapi juga tercatat sebagai ahli ibadah. Ada Abdullah bin Umar yang dikatakan tidak pernah meninggalkan sholat malam seumur hidupnya. Setelah Nabi katakan kepada Sayyidatuna Hafsah, saudari beliau, inna akhaki rajulun salih law kana yaqumu minal lail. Sesungguhnya saudaramu itu, maksudnya Abdullah bin Umar, adalah sosok pemuda yang saleh seandainya ia mau menjaga sholat malam. Yang semenjak Nabi katakan itu, beliau tidak pernah meninggalkan sholat malam.
Ada Sayyidina Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu ta'ala anhuma, masih dalam kisaran 4 orang pemuda yang namanya Abdullah ini, yang nazar untuk menghatamkan Al-Quran seumur hidup beliau sehari sekali. Sehingga sampai menjelang akhir hayatnya beliau istiqomah menjalankan nazar itu untuk khatam Al-Quran sehari sekali. Berapa puluh tahun usia keislaman beliau. Beliau ini Islam bersama dengan ayahnya Amr bin As, yang kalau kita hitung 1 tahun ada 365 hari. Sekian puluh tahun kebersamaannya dengan baginda Nabi dan kebersamaannya dalam Islam, beliau menghatamkan Al-Quran sehari sekali. Ada Sayyidina Abdullah bin Zubair bin Awam radhiyallahu ta'ala anhuma, yang sebagian riwayat menyatakan termasuk yang digelari sebagai Abidul Haramain, ahli ibadah di 2 tanah suci Mekah dan Madinah. Yang beliau ini termasuk yang menghatamkan Al-Quran dalam 2 rakaat solat sunnahnya. Hadirin hadirat yang maha dimuliakan Allah, ini sosok para pemuda yang ada di lingkaran baginda Nabi SAW, yang masing-masing berlomba-lomba untuk mengambil peran, yang masing-masing berlomba-lomba untuk berkontribusi dalam agama ini, baik dalam bidang amal saleh ataupun dalam bidang keilmuan. Sehingga ketika Rasulullah SAW wafat, maka pondasi agama ini sudah begitu kokoh dengan andil dan peran para pemuda di dalamnya. Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ketika beliau menjadi khalifah, di antara yang beliau banggakan sekaligus juga membuat beliau nyaman, khilafah itu bukan tugas yang ringan, tugas yang berat. Datang untuk mengurus urusan umat, tapi beliau mengatakan, Allahumma inni a'udzubika min mu'dalatin laysat fiha Abul Hasan. Aku berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala dari kesulitan yang aku hadapi jika aku tidak didampingi oleh Abul Hasan. Abul Hasan yang beliau maksud adalah Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu. Beliau merasa kesulitan apapun, problem dan masalah apapun yang datang, kalau masih ada Ali bin Abi Thalib di sisi beliau untuk membantu memecahkan masalah, untuk membantu memberikan saran dan pendapat, maka beliau tidak merasa risau, beliau tidak merasa khawatir. Karena Nabi SAW pernah menyatakan, Ana madinatul ilm wa aliyun babuha. Aku adalah kota ilmu dan Ali adalah pintu gerbangnya. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ulama bahkan mengingatkan bahwa ilmu pengetahuan adalah syarat utama kemajuan suatu bangsa. Inna fi yadi syubbani amral ummah wa fi iqdamiha hayataha. Sesungguhnya di tangan pemudalah kemajuan suatu bangsa, dan di tangan pemudalah masa depan suatu bangsa. Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu juga pernah menyatakan, Subbanul yaum rijalul ghad. Pemuda saat ini adalah pemimpin di masa yang akan datang. Ingin seperti apa kepemimpinan di masa yang akan datang bagi suatu bangsa, ditentukan bagaimana keadaan para pemudanya di masa sekarang. Hadirin jamaah dimuliakan Allah, kisah-kisah ini, riwayat-riwayat ini menjadi sumber inspirasi sekaligus juga motivasi bagi kita sebagai seorang muslim, yang Nabi SAW telah tinggalkan agama ini dengan sempurna, dengan contoh-contohnya, dengan tindakan dan sikap-sikapnya, yang itu adalah jaminan yang dikatakan oleh Imam Malik ibn Anas rahimahullah ta'ala, la yasluh amru hadhil ummah illa bima saluha bihi awwaluha. Tidak akan maju keadaan suatu bangsa di masa ini kecuali jika mereka kembali menekuni melakukan apa yang dahulu dilakukan oleh generasi yang pertama. Semoga riwayat-riwayat ini menginspirasi kita. Ialah Allah Subhanahu wa taala akan juga memberikan hal yang sama kepada generasi yang akan datang. Semoga penyampaian ini ada manfaatnya, kurang dan lebihnya mohon maaf. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam.
wal afwa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.